大家好，我叫 Dơl Tơlơi Bruč. 今天我说中文，你饿了吗？Tĕk yŏng nŏp kăn na. Ih krăng ih, hăng ih, năng lăng ih, prŏ ih, kuih ih, kuiñ ih, kra ih, ji ih, man ih, sih ih, bui ah. Ƀĕ hơngot kơ, kâo ƀiă hmâo 20 thŭn mơ̆n pơklô kă djăp lơ, yua hơget anai. Ơi, tal dŭt kơ đeh. Ben, tal dŭt kơ đeh na. Ơi, ya, anŭn ih mơ̆ kơ đah, mơ̆ kơ lĕ ket. Mơ̆ kơ đah. Ih tal dŭt ah, tal dŭt ah, mă gê čô, mă gê čŏk dŭt ah. Ơ yŏng, lá thư anai kâo čih brơi ih, laih lĕ kâo nao pơ Tây Dương yơh. Kơ ñu laĭ hơget? Ñu laĭ Tây Bình Dương anai. Tơ ŏng mluk ră, ñu laĭ nao pơ Tây Bình Dương, ñu laĭ nao Tây Dương ah. Ơi yŏng adơi, kâo anai tha yơh kâo anai nô. Ƀiă hmâo 80 thŭn yơh, ƀu hmâo arăng anai brơi kâo ia, kâo anai sa čô đôč anai. Ƀu ih, ƀu ak, ƀu tŏng, hmâo kâo anai, anai ia ƀu. Mi, mi, kâo gim brơi yơh. Gim brơi yơh? Tĕt ha anai. Dơ̆ng ƀiă ja. Ră kơ ih tơkhul kơ la anŭn năng thĭn năng mă. Pang ah. Tơkhul kơ la anŭn năng thĭn năng mă. Năng năng thĭn năng mă. Mah anai hă? Ƀuh ană meo lah, prŏng ơi. Đih kơ anai kơ hŏ, yŏng hŏ. Năng, djơ̆ ană meo. Ană mơ̆ng, hian gê ƀuh, đih, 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 ƀơ̆ng, đih, đih. Ŏng nao ƀă anai hă? Hă? Nao ƀă anai? Kâo nao ngui grao plơi nơt. Ngui grao plơi nơt anai. Klĕ sang ƀô̆, klĕ sang ƀô̆ anai. Bệnh coronavirus lu ŏng hyu ngui kơ anai. Ŏng hyu ƀă anai. Hă? Ŏng hyu tai kơ anai. Klĕ sang, klĕ sang. Ơ gra, kâo lăng hiam hơčăk kơ đơ gra, kâo khăp čăk anai. Hiam tŏ ƀu tŏ, ih tơ̆ng ngui kâo ƀu mơ̆n ñu. Ơi, kâo brơi prăk pơtriu wa. Ak ƀu anai gra kâo čim ih kâo huč huč anai. Ak ơi, ya. Hrơi glaĭ lĕ kâo rơmă lương kâo. Lương kâo sa blan lĕ 4 triệu. Kâo mă giŏng anŭn kâo nao săm, săm kơ mơ̆ng ih kâo lah. Săm lah kơ sô hơi yơh kâo nao. Ơi, dăm rê mă kâo ră, ñu rơmă năng sô ƀơh ak lah. Hiư̆m lĕ mi dai, kơ anai nao săm mơ̆n ah. Hă? Săm mơ̆ ak wa. Dăt! Hă, tĕ, găng hă. Tĕ, Bình Dương anŭn hă, dŏ, djai đa Bình Dương anŭn hă, anŭn. Lớn lên. Nữa, nữa, nữa. Nữa, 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 nữa đi. Dăt! Hă, tĕ, găng hă. Tĕ, Bình Dương anŭn hă, dŏ, djai đa Bình Dương anŭn hă, anŭn. Nhưng mà tao có trái tim, còn mày có gì? Có cái nồn thì con bà. Em thương anh dù chỉ một